M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa tilankhuleni Ambuye, ndipo lero Ambuye Yesu akufuna atilankhule mwapaderadera mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, mmoyo wathu wa bizinesi, mmoyo wathu wa chikhristu, koposaposa mmoyo wathu wa mapemphero. Ndipo mawu athu oyamba lero akuchokera mu buku la Malaki mutu 3 kuyambira ndime ya 13 kulekeza mutu wa 4 ndime ya 2a. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Ayakobe Matias kuchokera ku St Bernadette, Capricorn, Cape Town, mdziko la South Africa. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Luka mutu 11 kuyambira ndime ya 5 kulekezera ndime ya 13. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Malaki mutu 3 kuyambira ndime ya 13 mpaka kumaliza. Ndikupitiriza ndi mutu 4 ndime ya 2a. Chauta akunena kuti, mwalankhula mawu olasa onena ine. Komabe mukuti, kodi takunenani zotani? Mwanena kuti, kutumikira Mulungu nkwachabe. Kodi pali phindu lanji kumatsata malamulo a chauta wamphamvu zonse, kapena kumaonetsa chisoni pamaso pake? Koma ife timayesa kuti anthu odzikuza ndiwo odala. Anthu ochita zoyipa ndiwo amene amakhala pabwino. Ngakhale akapota Mulungu amapulumuka ndithu. Tsono anthu opa chauta adayamba kukambirana. Chauta namamvetsera. Buku la chikumbutso lidalembedwa pamaso pake, lonena za amene ankaopa chauta ndi kumulemekeza dzina lake. Chauta wamphamvu zonse akunena kuti, anthu amenewo adzakhala anga okondedwa pa tsiku limene ndidzalikonza. Ndidzawachitira chifundo monga mmene munthu amachitira ndi mwana wake womtumikira. Pamenepo mudzaonanso kusiyana pakati pa anthu abwino ndi anthu oyipa, pakati pa anthu otumikira Mulungu ndi osatumikira. Chauta wamphamvu zonse akunena kuti, tsiku likubwera pamene anthu onse odzikuza ndi ochita zoyipa adzapsa ngati chiputu pa ng'anjo. Tsiku limenelo adzapseratu osatsalako muzu kapena nthambi. Ndikutero ine Chauta wamphamvu zonse. Koma inu amene mumaopa dzina langa, dzuwa la chilungamo lidzakutulukirani, lili ndi kuwala kukuchiritsani. Mawu a Chauta. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adawawuzanso kuti, tangoganizani wina mwa inu ali ndi bwenzi lake nkupita ku nyumba kwake pakati pa usiku, nakamuwuza kuti, iwe mnzanga, kodi ungakhale ndi buledi mtatu? Kwafika bwenzi langa ali pa ulendo, ndipo ndilibe choti ndingampatse. Koma wa nyumbayo nkuyankha kuti, usandivute,
ndatseka kale pa khomo, ndipo ine ndi ana anga tagona. Sindingadzukenso kuti ndikupatse bulediyo. Ndithu ndikunenetsa kuti adzauka nkumupatsa, osati chifukwa ndi bwenzi lake, koma chifukwa cha khama la wopempha uja. Ndipo adzampatsa zonse zimene akusowa. Motero ndikukuwuzani kuti pemphani ndipo adzakupatsani, funani ndipo mudzapeza, gogodani ndipo adzakutsekulirani. Paja munthu amene amapempha ndiye amalandira, amene amafunafuna ndiye amapeza, ndipo amene amagogoda ndiye amamtsekulira. Ndani mwa atatenu mwana wake atampempha nsomba iye nkumpatsa njoka, kapena atampempha dzira iye nkumpatsa chinkhanira? Tsono ngati inu nkuyipa kwanuku mumadziwa kupatsa ana anu mphatso zabwino, nanji Atate akumwamba angalephere bwanji kupereka Mzimu Woyera kwa amene awapempha? Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero Ambuye Yesu akupitiriza za phunziro lawo la kupemphera. Koma gawo lino Ambuye Yesu akufuna atilimbikitse za khalidwe lenileni limene lingathe kuwayenereza mapemphero athu kukhala phindu pamaso pa Mulungu. Ndipo Ambuye Yesu akupereka maphunziro osiyanasiyana ndi madisposition osiyanasiyana amene ife tikuyenera kuti tikhale nawo pamene ife tikupemphera. Mungathe kundikhulupirira kunena kuti ambiri mwa ife timapemphera inde, koma mwina mapemphero athu amaoneka kuti sayankhidwa. Ambiri mwa ife timapita ku misa inde, koma mwina nsembe za misa tazipita zambirimbiri, koma mwina zimaoneka kunena kuti zilibe phindu, zilibe ntchito, chifukwa chonena kuti mapemphero athu sayankhidwa. Ambiri mwa ife tasalako zakudya, koma mwina ngakhale tasala zakudya, chimene chitangooneka mwa ife nkunena kuti tachepa thupi basi, koma kuti mapemphero azimene timazisalirazo apezeka tawaona moyo mwathu, mwina zimenezi kunalibe. Ambiri mwa ife takwera mapiri, koma mwina chimene tidangopindulapo pokwera mapiri it's that scenery view. Kukwera tu mapiri sikunena kuti ukangoyenda yayi hiking ayi, koma tikunena kukwera mapiri kukapemphera. Koma mwina chimene ife tidangopindulapo ndikungoona kunena kuti koma ndi mzindawu ndi wokongola chifukwa kuti tikuonera pamwamba, koma zifukwa zimene ife timapitira pa phiripo mwina sizidayankhidwe. Ambuye Yesu akufuna kuti ife tidziunguze mu mtima mwathu nkunena kuti kodi ndimabwera bwanji pamaso pa Mulungu? Mumabwera bwanji pamaso pa Mulungu? Timabwera bwanji pamaso pa Mulungu? Ambuye Yesu akufuna atiuze kunena kuti mwina timabwera pamaso pa Mulungu koma timabwera molakwika, mwina timabwera pamaso pa Mulungu koma mwina sitibwera moyenerera. Kodi kubwera pamaso pa Mulungu moyenerera ndiye ndikutani? Poyambirira ife tikamabwera pamaso pa Mulungu tizindikire zimene ife tikuzifuna, ndipo tikazindikira zimene ife tikuzifunazo tilimbikire kuti tizipeze kudzera mu pemphero, persistence in prayer. Ambiri mwa ife timapemphera koma timangokhala ngati mwina tikuyesa, kungopempherako lero pang'ono mawa basi mwina kuti basi ndatopa. Monga momwe Ambuye Yesu akuphera fanizo la munthu amene akupatsidwa buledi chifukwa chonena kuti walandira bwenzi lake koma kukhomo kudali kotseka. Munthu uja akupezeka kuti akupatsidwa buledi chifukwa chonena kuti walimbikira kugogoda. Nafenso tateni ndidzifunse kuti ndikangati kamene ndimalimbikira. Ambiri mwa ife titati tidzilimbikira ngati mmene mwina timalimbikirira kumunda popemphera, tikatopezeka kuti mwina mapemphero athu akuyankhidwanso. Ambiri mwa ife amene tili mapuleya mumene timalimbikirira kusewera mpira, mwina bwezi mapemphero athu akuyankhidwa kusiyana ndi mmene ife timalimbikirira popemphera. Masiku ano tikuona anthu amene akumathamanga mawu lonse, anzawo akupita ku nsembe ya misa, iwo akupita kothamanga. Ndi zabwino inde, koma momwe mmalimbikirira kupita kothamanga kuja ku jogging kuja, tangoganizani mwina kuti mmalimbikiraso chimodzimodzi popemphera. Mwina bwezi zina zimene inu mukuzifunafunazo, mwina bwezi zimene ndikuzifunafunazo zitapatsidwa, zitaperekedwa kwa inu komanso zitaperekedwa kwa ine. Lero Ambuye Yesu akutipempha kunena kuti tikhale ndi mtima olimbikira pa mapemphero athu. China chimene ife uthenga wabwino walero ukutiphunzitsa nkunena kuti God is good and faithful, for he answers prayers
that have been offered to him genuinely. Mulungu ndi wokhulupirika komanso ndi wabwino chifukwa amayankha mapemphero amene tabwera nawo kwa iyeyo moonadi. Ndi chifukwa uthenga wabwino walero ukukhazikika kwina kuti ife tikabwera pamaso pa Mulungu tatiyeni tizindikire chimene ife tikufuna tipemphe. Munthu uyo akubwera pamaso pa anzake ndipo chimene akuchifuna akuchidziwa ndi buledi. Chifukwa chonena kuti chimene akuchifuna akuchidziwa kuti ndi buledi ndi chimene akulimbikira kupempha chimene chocho. Ambiri mwa ife timabwera pamaso pa Mulungu koma mwina sitizindikira chimene ife tikufuna kuti tipemphe. Ndikangati kamene timabwera ku nsembe ya misa tili ndi intention. Ndikangati kamene ife timabwera ku nsembe ya misa tili ndi cholinga. Koma mwina timabwera pamaso pa Mulungu ku nsembe ya misa kuja tilibe cholinga. Tatiyeni timuzindikire buledi wathu kuti cholinga chimene ndabwerera ku nsembe ya misa ndiye ndi buledi uyu. Cholinga chimene ndabwerera ku nsembe ya misa ndiye cholinga changa ndichi. Cholinga chimene ndabwerera ku nsembe ya misa ndiye ndichi. Ndipo tikachidziwa cholingacho tichitule pamaso pa Mulungu. Ndipo Mulungu amayankha mapemphero aiwo amene atula zolinga zawo moonadi. Pamene ife tatula zolingazo pamaso pa Mulungu tatiyeni tidikirire mwachikhulupiriro kuna kuti zimene Mulunguyo tamupempha atipatsa. Ambiri mwa ife timapempha koma mwina mapemphero athu amasokonekera chifukwa chosoweka chikhulupiriro. Tatiyeni tapempha Ambuye kuti mutionjezerenso chikhulupiriro, kuti ndikapempha kwa inu ndikhale ndi chikhulupiriro chimene chindithandize kuti ndilandire zaulere zimene mukupereka kwa anthu amene ali okhulupirira. Uthenga walero ukumaliza kunena kuti pemphani ndipo mudzapatsidwa, funani ndipo mudzapeza, gogodani ndipo adzakutsekulirani. Mulungutu sangachite mirakuli moyo mwanga. Mulungutu sangachite mirakuli moyo mwanu popanda inu kugogoda, popanda inu kufunafuna, popanda inu kupemphera. Kodi ndi chani chimene ndili kuchitapo pamene ndikufuna zaulere kwa Mulungu? Kodi ndi chani chimene inu mukuchitapo pamene mukufuna zaulere kwa Mulungu? Mukuyenera kuti mugogode, mukuyenera kuti mupemphe, ndipo mukuyenera kuti mufunefune. Mulungu amene ali okhulupirika adzakuyankhani mapemphero anu. Amen.